ini tiap ni mo sai tanga kai bala ke tong thong mane rally no hambai relai mane rally mo rally of hai manja kachini honorable chairman honorable LOP CM EM MLA MDC CO chief legal advisor tai tiap ni joto beremni chini netarokno hambai maro aboni se sekang joton se hambai maro chini habu bagra Sri Sri Pradut Kishore Debormano bini tuidul mangbai bini kubui kathar bini pochuni bising tui choba khaima bai sung tini Delhi bai kaisa agreement khalai mankha obo agibo bosao ang je kono ব্যাপার